Aduh, niki jeg melen saja to. Niki jeg masih siap petek. Niki timpalné, niki jeg bengong. Pasti berpikir, berpikir nak alit niki. Nu idup dadong cablak. Ada, Ratu, Déwa Ratu. Uli gudang tibang titiang malih polih ngaturang ayah mriki, Ratu. Liang manah titiang malih titiang polih ngaturang ayah mriki. Wau titiang parkir riko, tolih tiang punyan sumago, magembolan buah. Aduh, kénten jagaté kemuh driki, Ratu. Suksma titiang ring Ratu, ida dané titiang sareng sami. Sampun ngicén galah titiang polih ngaturang ayah. Mangkin malih, Ratu. Malih pidan ja wénten karya malih. Pamalih ja titiang polih ngaturang ayah mriki. Jadi nih. Oke, jauh. Aduh, tetep penyanggra, penyapu luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan, teman. Ring Ratu ida dané titiang sareng sami. Ratu. Jeg aken penyanggra. Wau rauh driki tiang. Padinan tiang driki perau. Nggih. Ring ija tiang polih kena mapayas drika, drika, drika. Kénten becik, tiang ten nyak kalah. Nggih, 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 nggih. Oh, kan driki cén wédang. Ya, Ratu, wénten ampun niki sira ya wastané panitia. Uning lan ya. Ya, Ratu, dunia ampun macablak driki. Ampun, napi karyanan tiang wédang? Ampun, nang, malih jebos tiang sedek ten ngidang magending. Menapi karyanan téh? Nggih, dados. Téh napi, téh manis? Tan, ampun, nang, karyanan téh manis. Men, soalnya tiang pun manis. Cemen tukang kenal. Soalnya tiang pun manis. Téh napi? Téh tawar. Tan, yén téh tawar besepet. Men téh napi? THR. Oh, pun uning tiang driki ida dané tiang sukses sami, gemuh sami jagaté to. Buktiné manten Ratu sumaga wau Ratu. Wénten tiang nyesel, Bu. Tawang tiang jagat driki jati. Di tiang pun tua wau ngayah mriki. Pedes tiang kari bajang, bapak niki kari truna to. Pas tiang ngayah mriki bisa majodoh. Sekian. Dosa tiang magumi mriki, Bu. Napi malih wau raris Ratu. Tiang pragina sareng lelima anare cén lawar klungan. Yén endi takut tiang malih jebos kal masem, pang berak bungkus tiang. Petunas. Pas tumén nepukin lawar klungan. Aduh, wau tunas sesendok. Lén asané, Bu. Masuk daun kacang, masuk daun kangkung. Mara pejang, makejang, macelempung. Nika adané nak pragina ames adané to. Ratu kénten penyapa becik to Ratu. Dija ngrereh cara driki. Penabuh malih to. Dija ngrereh penabuh cara driki, tabuh kompak, penabuh ganteng-ganteng, bagus-bagus. Hah? Tukang kendang tiang ambil dong. Oh, bagus né to. Makanya maru muncul ke bajang makriyo kan rasanya. Kan apa niki tukang gender tiang, tukang ugal tiang to. Bagus genying, pasti sing jon ngajeng né to. Nanti jek berakhir né dia. Abang, abang, apa kadén maksud mémék ngomong gitu? Eh, mémék. Adi ingetang mela panah Jumat ya. Apa maksud yang ngomong gitu ngajak Uwi? Ya, ya, cocok asalnya. Yé, karena Wi bagus. To, makada tiang lédak to. Yén cara mabelanja mon kén jelung dagang anaké, orang jelék pengan mudah gitu do. Biar ja tiang ampun tua di kéné-kéné kuala nepukin nak bagus, merasa sing kéné ba tua, merasa umur mara 17 tahun. Pada jani pesu kokoané do. Nah, idep-idep angin. Terlambat jo, amék ketemu ngajak Gus. Pengkuala nyak lungin pules jumah. Idep amék bajang nah. Di samping tu rayu jelas tu. Yén Gus rayu mék jelas pesingnya. Jadi penyam makriukan masang mék kang Rahayu Gus, ambil ngemang teori. Nah, doh, nah, doh. Di komik aja. Oh, pesu batukné, doh. Padahal mau ngangon kaman batik. Oh, ledang, ledang napi? Ledang kéngkén. Hah? Oh, ledang topik ledang, ledang. Kaya. Iya. Ratu, mumpung tumbén mek ketemu. Oh, kéngkén carané yén moné bagus, pengalaman tunangan cantik, pengaluh carané ngerayu tunangan, mek ngemang teori. Umpama mémék bajang, Gus nu truna. Né bajang kal ngerayu, karena né bagus sing nyak ngerayu, né bajang kal ngerayu. Beli. Dados tiang mataken, Beli. Napi ké perbedaan gedong bioskop ngajak tiang? Tadi tiang nawang, napi perbedaan gedong bioskop ngajak tiang? Napi? Tan uning. Adi lengah kéné. Perbedaan gedong bioskop ngajak tiang, kalau gedong bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang, tayang beli. Nya asalné. Nya asalné. Nah, jadi ini karayu. Mamitang lugra. Mamitang lugra di tiang Beli Agung. Rindu, pasti rindu kén drama dodané tiang niki. Mamitang lugra di tiang Beli Agung. Sané mangkin wénten jagi takénang di tiang ring anggan beli. Adi masem kéto kenyem. Orang Beli Agung. Pemanis. Nah, dados tiang mataken. Napi perbedaan uang ngajak Beli Agung? Napi perbedaané, Beli? Ten uning, adi patuh lengah dia. Perbedaan uang ngajak beli, kalau uang masuk di kantong beli, kalau beli masuk di hati saya. Kan bensek né rayu bensek né. Pang merata kan. Makejang maketuk-ketuk bulu naténé. Nah, pang mangkin. Mamitang lugra di tiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Tukang suling ya. Uling dunian tiang tertarik kén munyin suling. Indik tiang uling di Langsir. Kanti ngejer kumis uling. Mamitang lugra di tiang Ratu Déwa Agung. Déwa Agung Lingsir. Makejang gedé. Ih, to, aja nempur lingsir manis kenyemné to. Titiang tunian becik manah titiang pacang ngaturang aja. Seger titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Kémaon sampun panggih titiang Palungguh Cokor Déwa dados pamangkin kuman sakit titiang. Uning napi sakit titiang nika? Ten uning binatang merayap. Uning cicak napas. Ya ketawa ngon rayu. Ongkén yang jegég né rayu tuh. Ya pasti gemel ada pesu. Aduh, tapi ngawinan titiang kadi nak buduh ngaturang aja. Nika sangkaning titiang liang, Ratu, napi malih don titiang kedanan titiang padahal wau sabah tuh. Samian kayun medal, samian kayun nonton, padahal riki gumi seni tuh. Nika ngawinang titiang acuh matur, dong Déwa Ratu, dong dumadak, yo. Mangda rahajeng rahayu, dodané titiang sareng sami, malih pidan mangda mrasidayang, malih makarya, mangda polih ja titiang aturang ayah mriki. Aduh, dah. Kéwanten, liang dong sampun liang titiang aturang ayah. Wénten raris. Titiang pinaka panyeroan boya wénten sios. Wantah iriki ring jagat Dawapura. Ngiring raris kadi sapamargan Ida Déwa Agung Istri Radén Galuh. Yén uningayang titiang mungguing kalistuayuan Ida Dong Déwa Ratu. Ten wénten saman pada, madya langsing, listuayu. Kéwanten wénten jelékné masih tu. Yén ten aturin ten kayun medal to. Ija ya. Boya jeneng usun mabayas to. Rai, rai, rai. Cek. Sing nawang situasi. Muni trepti, dodane, iya, jeneng mana makalo kan. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jatene mula sing kena menyingingetin, no. Makanya mengingetin, bin matakon. Dong Déwa Ratu, Radén Galuh, ni tawangi, Radén Galuh, ni tawangi, Radén Galuh. Ayo nglamis bungut Radén Galuh. Palungguh Cokor I Déwa. Titiang, titiang Ratu. Tekekang talin celanan nyiné, Rai. Jangkol pesu jani pasiaga nyi ditu to. Ya Ratu, titiang saking kunian sampun nyantos ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Sapunapi ayat medal? Oh, uling tuni nyi ditu to. Sampun. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah. Rai. Lawar kelungah penyelangket di kolong. Inggih durus Ratu, Déwa Agung Istri, titiang sampun nyantos ring sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Lédang Déwa Ratu. Punika nyinahang Cokor I Déwa. Lédang, lédang medal kadi mangkin Ratu Déwa Agung Istri. Napi malih raris Palungguh Cokor I Déwa maraga anom. Ayat medal sampun bos mayah. Nanging suung mangda nyurarin mangda cantik Ratu. Hei! Ya. Awas! Terus. Nah, nah, sama. Bu, Bu, sira madué céléng lén. Apa orang itu? Kang mara nengok, cang bawa nyi. Titiang bakat promosi, wau. Apa promosi angin? Titiang ngiring Ida Déwa Agung Istri, Radén Galuh Dapura, yén nguwing karistuayuan Ida, dong Déwa Ratu, langsing lanjar. Terus? Jani adi jeg cara taleng pesuun dia. Nah, ketua bungut teman. Tapi jani ngidih jangkenya. Tetekan ini makejang pemendakan terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip aja ngalih saé potong nedung cara cang. Wah. Yang basah. Maksudnya? Terus kegeeran coba. Geng, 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 cang orangnya. Dija ngrereh saé. Oh, yén ini kéweh nyingaliang saé. Wah, men dija nyi dah. Niki kan boleh. Terus? Johang bedik. Dija to? Di suarga. Di suarga? Nggih. Iya, naliangin cara di suarga. Di suargan wénten widyadari. Widadarinya to? Kén. Kén? Kén Sulasih. Oh. Iya, naliangin cara di suarga, ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Mani aja. Dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén bagiané. Ini orang dedari mana panggul benar bohong dedari. Nyi kasal beman wadah tipan reren amah. Sibuk nyi ngurusin bagian, jangan jelas sibuk. Sing jangan bagian, sing jangan nyakit bagian, kemudian nyi repot saja nih. Cocok. Hei! Ya. Lagi seksi. Kayak alit-alit mau siap ya. Tukang kendang makijapen sing bani. Biasa magamel debes tegang. Santai gén, jatine sing kena ban ngingetin jelema ne ya. Piratu. Peno mangayamai sing masih kena ban ngingetin. Padahal cang be merag kéné. Duh, kedék kéto, Bang. Bang Berek merasa tersinggung nih. Bes juari. Dugas telung tiban mai ngatur ngayah kéné sing potongan tiangé. Dugas tuh tawang, Pak, kuda berat badan tiang. Kuda berat badan? 100 kilo. 100. Kaplek ada ané madan penyakit corona. Nggih. Nak ngorin ngigel sing ada. Stres otaké jumah medem duang tiban tengah ngoyong. Wih, cara céléng medem kan kayaknya. Makeneh nyakan baas sing lah, pipis sing lah, anggon meli baas. Tuh, makada stres otak cangé. Tuh, makada turun berat badan cang tawang nyi. Dugas kari normal gumi. Ngatur ngayah ida ida. Keliling. Pica polih. Man. Sesari polih. Man. Berat badan 100. 100 kilo. Kaplak teka corona. Lacur. Krisis gumi. Oh. Ngayah tan polih. Sing, Man. Pica tan polih. Sing. Makan kapah. Kapah. Turun berat badan. Turun. Ulian 100 kuda dadi? Satak. Tapi aget lantasan mai niki ngatur ngayah. Iya, jelas aget. Lantasan jani ngebatang lima. Iya. Mara niki panitiané telepon ngatur ngayah. Mara suud cang nerima telepon, langsung cang melaib ke warung nganggeh baas. Juari. Ya, jemak cang baasé, jang cang jemak kéwala sing bani nyakan. Iya, ratu nyakan, aduh, aduh. Aman payu ngigel batal, lantas apa anggon mayah? Jani pasti artinya mani jeg bisa 10 kilo ngamah cepok. Suksema niki majeng ring panitia sinareng sami taler ratu ida dané sareng sami sampun nikain titiang mriki ngatur ngayah. Sané mangkin titiang nunas duaning nembé titiang malih mriki ngatur ngayah duang tiban tengah ngoyong jumah malih jebos lebih men satak tali nggih. Adi juari gitu ya. Ratu, bos. Jangan nak terus terang, cang sing demen nganu apa dan peh di belakang lén, di muka lén. Yé nyi mara nyepi. Iya, Ratu. Mara niki ngatur ngayah kan bebangga kena. Ah, jelas bangga tuh. Demen aten nyine. Ini ajeng ida dané kita apa nyine matur? Atur. Ngatur ngayah kan bebangga. Iya, Ratu amat. Pinjam di don montor ngeredak bungut nyine. Yén cang sing kita cang terus terang apa bué tumbén lantas semai ngebat lima mara niki kena panitiané. Pak, titiang amun niki mangkin nonon titiangé. Ben satak gitu. Nah, sing kéngkén gitu, Pak. Pantes kegedén-gedén nang kéné to. Sing Julian to. Napi? Ané kedua ané ngranang sebet keneh cang. Napi ngawinang sebet? Yén sing pelih suba umur cang suba ada nang 45. Tapi masalah. Nu lantas cang bajang cara kekéné. Iya, tuh. Jani dini cang nunas ica ring pura pusah pura désa madak pang ledang sesoné. Pang jani cang icéna nunas jodoh. Juari gén mriki nunas. Jadi sareng jebos ngrastiti nggih, ibu-ibu sareng sami nggih. Iya, Ratu. Seken dekedek-kedek gitu. Sarengan ngrastiti. Dados yén dados tunas titiang tan memilih ngalih nak muani. Nggih. Biasa dia nak muani nika bagus, sugih kal kangguang masih. Nggih, Ratu. Dong Déwa Ratu Rai. Napi? Ya suud cang nunas ica, jeg ledang sesoné nyodok jodoh. Padahal dugas telung tiban mai ngatur ngayah. Nggih. Beterus kemak-kemik sing maan ngalih jodoh. Jani jodoh nyodoh. Né, Bo, né kéné-kéné balih cang. Yé, né kéné-kéné engkén bagus ganteng titiang lendungnya pendot. Di samping bagus ganteng, potongannya sesuai ngajak cang. Ya, ada sererane sesuai. Sangkal ngalih pang sesuai, pang seimbang mainnya. Yén ngalih cang saé-saé, né tukang tok, ah. Kan becik. Ya, becik untuk memperbaiki keturunan. Sorry lah, Gus, yén kanti dot ngajak yang ampura pang banget yang sing level saya, Gus. Ih, sombong, sombong. Jujur, jujur, yén cang nolih potongné kéngkén dia cara apa dané lindung. Iya, nak bagus kenyang, Mas. Nih, lantas anggon kurang nyi kan nawang generasi penerus jadi wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Yén Cokor Déwa di atas? Cang di turun tetes cang as tulang. Ya, itu kan berago. Sangkal ngalih né saé né. Ai. Yén bené anggon kurenan seimbang mainé. Ai, pas malam pertama. Pasti mesra. Jelas. Mesrané napi? Mesrané yén cang di durin ragané, ragané santai menghadapi. Ai. Yén ragané di durin cang, cang kéto masih jeg dengan nikmatnya cang menghadapi dong. Ai, tuh. Kéwala setelah pikir-pikir cang lacur. Lacur napi? Berpikir cang. Yén saja beliné juang anggon kurenan sengkala kéto kena. Sengkala napi? Jeg bisa sing ngelah panak, cang. Adi bisa? Tuh kéngkénang gedé, jero gedé, yén natep basang kan mapalu. Jadi jujur cang mai ke gumin apa dané payangané nganten lantasan kayang mati cang perawan ti loh. Memilih. Nyén adané, Bli? Masaut jelema matakon. Nyén adané? Madé sira. Madé nyén? Padahal awakné gedé sajan. Nggih. Adané nyén adané, Bli? Ampura Madé tiang. Madé nyén, Madé gén. Sing seken Madé nyén, ah, Madé gén. Ada né ciri-ciri lelaki demit né. Nak kamu. Yén né anggon kurenan jeg bisa makento cang sing umah. Uling adan betakon cang sing dadi awah Madé. Nak kalem tu, nak kalem. Swastiastu, Gerang Selo. Hai. Beli, yén né nyén adané? Kadék Kaung. Sing serius nyén? Kadék Kaung. Nah, yang pejuang bangkung né. Ya, bekas. Dong Déwa Ratu. Kudang tiban kadén cang suba dadi pragina. Tumén cang makenalan dini di guminé né. Kadék Kaung adané. Kuluk cang Anjasmara adané cuma. Masa né Kadék Kaung adané. Iya, yang penting kan orangnya ganteng. Mirip ganteng. Madé, Madé yang bung pengajak déna. Bang sing yang mati perawan dé. Né Kaung pegelané. Benar cara raos gini yén baik Kaung né juang jeg terus pecang bisa lumbih kéné. Di samping tu untuk saja memperbaiki keturunan. Iya. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Iya jelas, mah ganteng. Suksma Ratu sesuunan titiang. Sampun mapica jodoh ring sikian titiang. Niki jodoh titiang Kadék Kaung, Ratu. Tadi saya cager sen cobor dewa dia. Apa ngawinan cager? Tapi ngawinan. Yén sing pelih Kadék Kaung né nelpon ukudan cangé. Siapa né nelpon? Dong Déwa Ratu, limang dina suba nelpon ya. Sukan niki. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Wih, gedé rasa. Kadi rasa uling apa kanti tlapakan batis beli tiang ngelah. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelah. Tusing dadi anak lén ngenah. Beneh kéto kan, Kaung? Ulian rasa tresna kliwat kapining beli. Kejep dogén beli ejuh kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkungan madura. Klingkang-klingkung tiang jalan mula nelponin beli. Mesra telepon. Pasti mesra. Jelas. Engkén tuh. Kaung dija né. Nyak mesra gitu. Mesra né, jenengin gini aja. Eh, yén yang gini, kaung dija né dini, dini gitu, buat nah. Pang sing yang ngenah butuh. Pang ngenah saling cinta, nah. Oh, pang lebih mesra, pang lebih mesra. Kaung dija né dini kong. Nah, kan pas tuh. Kaung dija né dini kong. Adi kuku munyi. Kaung ngudiang né. Pegang bentuk. Denyen nakal, nah, denyen apa nah? Selingkuh, nah, kéto tiang pepes ngentenin beli. Suud malu kau. Ah. Baru dah bagus. Né macihna jodoh. Mara ngisi limané bedik suba ngrenyit ya. Nak seni. Mangkin sapuniki Ratu Ida Dané sareng sami. Napi? Adi nyongkok. Bisa, bro. Nak mula kéto beli kaung, bangkung mula harus énépan. Pang gampang beli ngelumeh. Sané mangkin titiang nunas sapasira makta HP kamera tolong foto jebos nggih. Oh, foto aja. Kaung. Anggén napi? Prewedding. Ya suud prewedding jang di Tudajan di Tegal Sumaga né. Anggon dia. Anggon ulah balang sangit. Jelék-jelék déwék tiang nanging nu bisa milih. Dék bener dék Pang sing ada salah tampi, jastu kéné pian jani, suba ada di jalan. Eh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh. Oké, kan beban kesempatan ngelumbek melaib kau. Kénkén. Dingeh nyi. Kénkén. Sing depuk oh koné. Jadi kéné carané. Berarti kaung benuk tuh. Ojol madan kaung. Jani ajak ngatur ngayah tari penung. Ah, cocok tuh. Ah, cocok eh? Yé, cocok pang lebih ramé tuh. Iki kan gumi seni. Benar. Ngatur ngayah tari penung. Gamelan. Oh, tokol ijo dong. Ah, nika, nika, Bapak, nika. Uning. Nah, nika SDM. SDM, eh? Selamatkan diri masing-masing. Eh, sing ada takut. Melin. Nah, pasti nika lanang-lanangé nika tuh. Niki, niki. Karena ada orang ayam itu. Oh, oh. Bocah dasar pergi. Nah, niki, niki. Ah, niki wau top luar biasa. Matiang, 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 matiang. Matiang, matiang. Adi cang pusing nepuk-puk ipin itu. Ya ngibing apa anu apa dan cara layangan memegat pokoknya. Nah, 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 pengibing sekarang nih. Ah, apa nih? Masih lemah-lemah. Nah, nika, nika. Kemana, kemana? Mriki, mriki, Gus. Mriki dah, mriki dah. Mriki dah. Bang, sing bocor lagi nak bagus, mriki dah. Ini, Gus, Gus. Nah, nomornya bagus-bagus ya, harus ini. Wow. Matiang, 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 matiang. Matiang. Ngoyong-ngoyong nak perot kok. Anak lebih sempurna sing ada. Ini anak. Ah, nih. Ini, Gus. Gambarin, gambarin. Nah, ini mari. Hah? Déwa Ratu. Déwa Ratu. Mirip pecang makejang. Panggil, panggil. Panggil, panggil si Barbie. Ada yang nyangket kéto angkong. Pasti ngintip-ngintip bapakné né, yo. Kan adi nawang ya kéto, adi sing ngerti. Oh. Nggih, benar nih, Kang. Aturang alit-alit tepuk tangan, mangda semangat. Nggih. Aduh, niki rawuh alit-alit seken-seken calon pragina. Niki siap kancingané beling bretek. Aduh. Kalah truna-truna. Kalah ke alit-alit gitu. Punya pengibing nomor 2 aja epilepsi, epilepsi. Ternyata anak-anaknya luar biasa. Né ané moglong né nak raja TikTok né ya. Gitu. Malah bakat negak ngorta jani nyén jang ngedet né. Mari gos kedetin, Mbok. Ah, kedetin. Nah. Ini. Kucing. Orang ngedet jadi ada ngapa sila kudoh pada. Punya kedet. Apa ya, Ratu? Duh, dija ngrereh cara driki to. Nyiriang gumi. Madé rai padinga. Ayo, sira Ratu, Agung Istri, medal raris Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin ketangkil ngantuk titiang. Menawi ta wénten bebaosané dahat, durusang, durusang Ratu. Suka duka kena jati. Punika wantah patut kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, rwa bhinéda tan dados pasahan. Kaon becik punika setata masanding Ratu, napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa sungsut, napi sané ngawinang keledan, Sang Ratu? Ané ngranang sepet sing jadelé. Inggih napi punika? Nggih. Unduk ya Beli Ngurah Cupak pang tawang. Mapan ya koné nyidang ané sané mrasidayang mademang penaruh. Nah, terus saja. Jati-jati Ratu. Liangé yang kal payu nganten. Sebetné nganten ané sing keneh liang. Tuh, Beli Ngurah Cupak koné kalajang nganten. Mapan ya koné ané nyidang matiang ing penaruh. Riantukan sampun wénten runtuh tel wecanan Ida Naké Lingsir. Sapasira ja sané mrasidayang mademang ing penaruh. Punika sané patut jatu karman Palungguh Cokor I Déwa. Kéwala jani kéné. Sapunapi? Yén yang nak nu merasa ragu adané, Rai. Kayuné. Yén saking pinjam yang kacunduk lantas ngajak Beli Ngurah Cupak langsung iraga nganten kéwala yang kal nitih. Kantun sumenia. Désa padané tuh kesaktiané saja ya sakti apa sih? Kayun Palungguh Cokor I Déwa pacang mintonin napi jati-jati Ngurah Cupak sakti. Punika wantah madaging pisan Ratu. Kawanten Palungguh Cokor I Déwa tan dados kebal ring pikayun Ida Nak Lingsir. Mangda tan raris Ida Nak Lingsir nitya wecana ring para panjak duwé maka. Durung, puput. Ratu. Dados bekal. Sapasira menawi prapti. Yén dari mana titiang Ratu menawi puniki sampun Radén Ngurah Cupak sampun kairing. Tuh panjak-panjak sami Ratu. Ya.